Hello kids, good morning. How are you all? I hope you all are fine at your home. Myself Poonam Sharma, the educator from Radiant International School, I welcome you all to our e-learning classes. Students, how was your paper? I hope it was fine. Okay, students, now let's get back to our routine studies. Today I'm going to teach you subject science, and in that we are going to do lesson 4, birds and their nest. Students, have you ever seen a bird? Okay, what are the different type of birds? How do they fly? Their colors, their eating habit, their nesting habits, how they care for their young birds. Today in this chapter we are going to learn about birds and their body parts, their feathers, how do they fly, what helps the bird to fly, their nesting habits and caring of young birds. Okay, so let us start. Birds are the most beautiful animal on the earth. We all love to look at them and listen to their song. You know, cuckoo is the bird who sings songs for us. Okay, birds have always fascinated humans because of their ability to fly in the air. Birds have fascinated means influenced human beings. Okay, आपको पता नहीं होगा शायद जो एरोप्लेन बनाने का आइडिया था वो भी हमको बर्ड्स के वजह से ही मिला है. ओके, we can see different kinds of birds. They differ in shape, size and color. Different birds have different feeding and resting habits. See students, you might have seen many different kinds of birds. Or are all the birds of same colors, same shape and size? No. Different colors have birds have different feeding habits and resting habits. Now we will look about the body parts. Okay, the body of the bird is divided into three parts. See, this is a picture of the bird. Okay, its body is divided into three parts: head, trunk and the tail. Okay, they have two eyes, you can see here, two legs, two claws, four toes and a beak and two wings. This here, this side, and one you can see this side. Their whole body is covered with feathers. The body of a bird is covered with feathers. जैसे हमारी बॉडी स्किन से कवर्ड है वैसे ही जो ये बर्ड की बॉडी है ये फेदर से ढकी हुई है. फेदर्स उसकी बॉडी को गर्म रखते हैं और उसको इवन हेल्प करते हैं फ्लाई करने के लिए. द बीक ऑफ द बर्ड इज देयर माउथ. जैसे हमको मुंह दिया है भगवान ने खाने के लिए वैसे ही बर्ड्स को ये बीक दी है एज अ माउथ. ओके, द बीक ऑफ द बर्ड इज देयर माउथ बट दे हैव नो टीथ. जैसे हमको दांत दिए हैं खाना च्यू करने के लिए, चबाने के लिए, वैसे बर्ड्स को दांत नहीं है पर उनकी जो बीक है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग होती है. दे यूज देयर लेग्स, क्लॉज एंड टोज टू होप, run, perch on trees and hold their food. We can distinguish different birds by their beak, claws and feathers. हम बर्ड्स को अलग अलग कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं उनके बीक के वजह से, क्लॉज और उनके पंख फेदर्स के वजह से. लेट अस स्टडी अबाउट डिफरेंट बॉडी पार्ट्स ऑफ डिफरेंट टाइप ऑफ बर्ड्स. नाउ सबसे पहले स्टूडेंट्स, जो बर्ड की बॉडी का जो मेन पार्ट है फेदर्स. ऑल द बर्ड्स हैव फेदर्स. ओके, फेदर कीप्स बर्ड वार्म एंड हेल्प देम टू फ्लाई. फेदर्स क्या काम करते हैं? वो बर्ड को वार्म रखते हैं, उसके बॉडी को, और वो उड़ने में मदद करते हैं. बर्ड्स हैव थ्री बेसिक टाइप्स ऑफ फेदर्स. बर्ड्स को तीन टाइप के फेदर्स होते हैं. एक है बॉडी फेदर्स, डाउन फेदर्स. चलो तो हम बॉडी फेदर्स से स्टार्ट करते हैं. These feathers cover the wings, body and tail. They give the bird a smooth shape or contour. They are very strong yet light in weight. जो body feathers है वो बहुत ही bird को smooth shape देते हैं और वो बहुत ही strong होते हैं but बहुत ही हल्के. Okay? Down feathers. These feathers are small and fluffy. Fluffy मतलब फूले हुए. ये छोटे होते हैं और फूले हुए होते हैं. They cover the entire body of the bird and keep it warm. Okay, now flight feathers. Flight मतलब उड़ने वाले पंख. The flight feathers are shaped to fan the air and help the birds get off the ground, move in the air and land safely. Flight जैसे मैंने बोला था ना, flight यानी प्लेन टेक ऑफ होता है, लैंड होता है, वैसे ये फ्लाइट फेदर्स बर्ड को
उड़ने में, उसको ज़मीन से ऊपर उड़ने में और नीचे उतरने के लिए हेल्प करते हैं। दे आर लॉन्ग एंड फ्लैट इन शेप। ये पंख जो होते हैं फ्लाइट फेदर्स, ये लंबे होते हैं और फ्लैट इन शेप, चपटे। द फ्लाइट फेदर्स आर फाउंड ऑन द विंग्स एंड द टेल। ये जो फ्लाइट फेदर्स है वो बर्ड के विंग्स, ओके, और उसके टेल एंड पे पाए जाते हैं। द विंग फेदर्स आर यूज्ड इन फ्लैपिंग, ओके, फ्लैपिंग मतलब पंख फड़फड़ाना। द टेल फेदर्स हेल्प इन चेंजिंग द डायरेक्शन। जो टेल पे जो पंख होते हैं वो बर्ड को डायरेक्शन चेंज, उड़ने के समय जो डायरेक्शन चेंज करते हैं उसमें हेल्प करते हैं। और जो विंग फेदर वो जो है वो उड़ने में यूज़ होते हैं, ओके। नाउ स्टूडेंट्स, हाउ डू बर्ड्स फ्लाई? बर्ड्स कैसे उड़ती है? When a birds get ready to fly, it flap its wing, okay, to push through the air and rises up slowly into the air. Its light body help it to take off easily. Once it is in the air, a bird uses its tail as a radar of a boat to move up, down, left or right. The wings move in two special ways called upstroke and downstroke. Okay, जब सी द बॉडी ऑफ द बर्ड इज़ वेरी लाइट बिकॉज उसके जो बोन्स होते हैं वो हॉलो, अंदर से खोखले होते हैं, ओके। जैसे हमारे बोन्स के अंदर बोन मैरो पाया जाता है, वैसे बोन्स जो बर्ड्स की जो बोन होते हैं वो बहुत ही हल्के होते हैं। इसी वजह से बर्ड्स आराम से इजीली उड़ पाते। हम क्यों नहीं उड़ पाते हैं? क्योंकि पहली बात, वी डोंट हैव विंग्स एंड आवर बॉडी स्केलेटन इज़ वेरी हार्ड, ओके। Now the wings move in two special ways called upstroke and downstroke. Students, अगर आपने देखा होगा बर्ड को कभी उड़ते, तो उनका जो फेदर का मूवमेंट होता है वो अपवर्ड, ऊपर की तरफ स्ट्रोक होता है और नीचे की तरफ डाउन स्ट्रोक होता है। इन द अपस्ट्रोक द विंग्स आर थ्रोन अपवर्ड एंड बैकवर्ड। जो अपस्ट्रोक होता है उसमें जो पर होते हैं वो ऊपर की तरफ और नीचे के तरफ, अपवर्ड मतलब ऊपर और बैकवर्ड, ओके। इन द डाउन स्ट्रोक द विंग्स आर पुश डाउनवर्ड एंड फॉरवर्ड। जो डाउन स्ट्रोक होता है उसमें जो विंग्स होते हैं उसको डाउनवर्ड और फॉरवर्ड, आगे के तरफ किया जाता है। दिस स्ट्रोक लिफ्ट द बर्ड इनटू द एयर एंड अलाउ इट टू फ्लाई। Birds use the tail feathers to change the direction of their flight, okay. Some birds like chickens, turkeys and peafowls can fly only short distances because their body is too heavy for flying long distances. जो birds हैं, okay, जैसे chickens, turkeys and peafowls, ये बहुत कम distance तक ही उड़ पाते क्योंकि इनकी body heavy होती है. Some birds like pigeons and crow fly over long distances. अगर आपने देखा होगा pigeons और जो crows है वो बहुत दूर तक उड़ पाते हैं. क्यों? क्योंकि उनकी बॉडी लाइट वेट होती है. इन ओल्डन डेज pigeons were used to carry letters from one place to another. जब पोस्टल सिस्टम नहीं था ओल्डन डेज पे, तो मैसेजेस और लेटर्स डिलीवर करने के लिए हम pigeons को यूज़ करते थे. सम बर्ड्स लाइक स्पैरोज फ्लाई लो. चिड़िया है वो भी बहुत कम डिस्टेंस पे उड़ती हैं. बर्ड्स ऑफ प्रे लाइक ईगल्स, वल्चर्स एंड काइट्स फ्लाई एट अ ग्रेट हाइट. बर्ड्स ऑफ प्रे, प्रे मतलब जो मरे हुए डेड बॉडीज को सबको खाती है. वैसी कौन सी बर्ड्स है? ईगल्स, वल्चर्स एंड काइट. वो लोग बहुत ऊंची उड़ान पर उड़ते हैं. दे हैव वेरी शार्प आई साइट टू सी देयर प्रे ऑन द ग्राउंड. उनकी जो आई साइट होती है वो बहुत ही तेज होती है, ओके, शार्प आई साइट होती है, ताकि वो अपने जो भी होते हैं उनके जो प्रे होते हैं, शिकार, वो अपना शिकार दूर से ही देख लेते हैं, ओके. Now, students, today I have explained you half the part of the lesson. Now, next time I will explain you the other half of the lesson. I hope you might have understood it properly. Okay. And along with this, I am sending you the PDF of textual exercise of page number 38 and 39 that you have to do in your textbook itself. This is all for the day. Myself, Poonam Sharma, signing off from Radiant International School. Meet you all next week with the continue part of the video. Till then, goodbye and stay safe at your home.